Over there. Ayun, sa taas. Ayun, oh. So, ano po kaya ang ulan mo? Bala shark. Ha? Bala shark. Mala shark? Bala. Bala shark. Bye! Eh, ganun yung bala shark, yes. Laki, oh. Laki na ko. Ano yun, bala shark? May nabibiling ganyan sa pet shop eh. Ito? Yan yung bala shark. Ito meron din. Ayun yung sa atin, no? Yung albino hammerhead. Yun? Oh. Ganyan kalaki, oh? Oh, lumalaki ng ganyan yun. Pinalalaki lang siya nitong ano. Yung salamin. Hindi din, malaki talaga. Stingray.